Ia burning issue-ni gimin support ka·na re·baa, maina iade ge·sa organization-ni dabianisan ong·aija, ian, it is in fact a long-standing demand of the Garos, particularly the people of Garo Hills after the creation of Meghalaya. Because this settled agreement was made soon after the composite state of Meghalaya was achieved in 1970, way back in the year 1972. Indiba ia uko bilsi 50-na batpile agreement dongomangba, da·ona kingking uko chu·sokatjani gimin, uko chasongni chasongna gimikan dabienga an·tangtangni chasongo. Maina Meghalaya man·ani baktapan iako dabiani dontongjaenga, dilgipa chasong tangtango dabiangenga. Indiba da·ona kingking iara chu·sokna man·ja. Chu·sokjani a·selara, it is due to the lack of political will among the political leaders of Meghalaya, right from the inception of this hill state. Uni gimin da·alona kingking A·chik a·songni dilgiparang, A·chik a·songni manderang ia dabianiko dontongjaenga. Maina jensalo political party ba government maiba agenda-ko ra·a, uko chu·sokatna government-ni, it is the bounden duty of the government to materialize the agreement or resolution, whatever may be the case. Ian skango High Court-ni ruling-rangba donga. Political party ge·sa jensalo manifesto-o maikoba ku·chakaha, ua political party election-o chemingna sorkari rikahaode, ua political agenda-ra government-ni agenda ong·skaa. Uni gimin uko chu·sokatnade government-ni bounden duty ong·a. Uni gimin ia second capital ba winter capital, whatever may be the case, whatever may be the nomenclature, uni gimin uko chu·sokatanide government-ni kam ong·chongmotenga. It is because of the political will among the political leaders of Meghalaya successively, right from the inception of the Meghalaya. It depends upon the political will. Ua da·o politics-ko dilenggiparang ba political leader-rang jeman power dongenga, ba power dongjaoba uamang assembly represent ka·enga, uamangni gisiko sikani ba will dongode ia chu·sokna man·aigen. Power man·a ugita ka·gen, da·o skangoba anga da·si agana angni lecture-o, district council angni chief executive member ong·mitingo, anga je dakode maibarake winter capital ba second capital ong·baha, uno session ong·chakna gita anga district council-ni session hall MDC sak 30-na chakaigipako anga sak 60-ona upgrade ka·enba, gimikkon modernize ka·aha, AC tekaha, microphone tekaha, Dunlop asongchakanirangko on·aha, press gallery, officers gallery gimikkon tariaha. Uni gimin angni sikanide, whether it will be political or non-governmental organization, anga jeni gitaba chu·sokatna sika, maina ian A·chik jatna namgni ong·chongmotgen. Da·si agana gita an·chingde economically weaker ong·a, compared to Khasis and Jaintias. Indiba an·chingde, we are made to travel all the way to Shillong, 200 and 320 kilometers. Uni gimin an·chingde ua economics-o agana gita poor becomes poorer, rich becomes richer inggipa donga. An·chingde cholgri batrikrikenga, economically weak ong·giparangsa. Uni gimin ia winter capital-kode A·chik a·songna nangchongmota. Once we achieve second capital, it is a step closer to separate state. Iade indake ong·enga. Jensalo winter capital-ko ba second capital-ko man·aha, uan separate state-ona ja·kusa sepeng batangengjok. Uni gimin iara democracy-o agana gita, the concept of good governance is that bringing administration closer to the people. To an·chingde Garo Hills-de Shillong-ona chel·a, uko Turaona second capital-ko ra·baode, the administration will be closer to the people of Garo Hills. Uni gimin iarangko nangnike dabienga.